Kenapa? Takut Bunda batuk. Takut Bunda batuk. Ya. Jadi Bunda nggak boleh banyak-banyak makan permennya. Ya. Terus kalau Neng boleh banyak? Enggak. Neng juga, Batuk. ya Neng juga nggak boleh banyak-banyak kan? Takut batuk. Enggak. Enggak batuk. Perasaan dari kemarin. Perasaan, iya itu yang manis itu yang bikin batuk. Manis itu bikin batuk, sesuatu yang manis tuh. Nanti Neng batuk kebanyakan manis. Jadi sini buat Bunda. Enggak. Neng kan dari kemarin batuk, Bunda nggak batuk. Jadi permennya buat Bunda dong. Si Harper lagi apa ya? Harus main ubi. Mau nggak? Mau. Ajakin ayah yuk. Saya pegang detin kagetin. Ah? Kagetin. Kagetin? Iya. Oke.